zdaje mi się, że widzę. Gdzie? Przed oczyma duszy mojej. Dni naszych, dni motylka, życiem wschód, śmiercią południa. Lepsza w kwietniu jedna chwilka, niż w jesieni całe grudnia. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla drucha lub kochanki? Upleć wianek z mego kwiatku, wianek to będzie nadwianki. Karusiu! Ty żeś to w nocy, to ty, jasieńku. Ach, i po śmierci kocha, tutaj, tutaj pomaleńku. Czasem usłyszy macocha, niech sobie słyszy, już nie ma ciebie. Już po twoim pogrzebie? Ty już umarłeś? Ach, ja się boję. Czego się boję? Mego jasieńka? Ach, to on, lica twoje, oczka twoje. Twoja biała sukienka. I sam ty, biały jak chusta. Zimny, jak i zimne dłonie. Tutaj połóż, tu na łonie. Przyciśnij mnie do ust usta. Ach, ja tam zimno, musi być w grobie. Umarłeś tak, 2 lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie. Nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Duchy karczemnej, tworem gawiedzi, w głupstwa wyważone kuźni. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawiedź wierzy głęboko. Wczucie i wiara. Silniej mówi do mnie, niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd iskierce. Nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Ktokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie, do płużyn ciemnego oboru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, by się przepatrzeć jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, w wielkiego kształcie obwodu, gęstą po bokach puszczą oczerniona, bo jakie szatan wyprawia tam harce, jakieś larwy szamocą, drżę cały, kiedy bają o tę starce i strach wspominać przed nocą. Nieraz wśród wody gwar, jakoby w mieście, ogień i dym bucha gęsty, i zgiełek walczących, i wrzaski niewieście, i dzwonów gwałt, i zbrój chrzęsny. Nagle dym spada, hałas się uśmierza, na brzegach tylko szum jodły, w wodach gadanie cichego pacierza i dziewicz żałosne modły. Co to ma znaczyć? Różni różnie plotą. Cóż, kiedy nie był nikt na dnie, biegają wieści pomiędzy prostotą, lecz któż z nich prawdę odgadnie? Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica, brzegami sinej świtezi wody, idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czule dziewica. Po co wokoło świtezi wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wiecznicy, która cię zwabia wtyknieje? Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, pożyć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, tu będziem razem, po wodnym pląsać krysztale. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie, lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie, niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie, piekielne cierpiąc zarzewie, nie ma czym zgasić gorąca.
Od dworu, spod lasa, z wioski, smutna wybiega dziewica. Rozpuściła na wiatr włoski i łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, gdzie w jezioro wpada rzeka. Załamuje białe rączki i tak żałośnie narzeka. O wy, co w wodzie mieszkacie, siostry moje świtezianki. Słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, on mnie przysięgał zaślubić. Dziś księżnę za żonę bierze, Krysię ubogą chce zgubić. Straszno, nie była straszną ta godzina, gdy były niebo łaskawsze. Ileż mi słodkich chwilek przypomina. Precz, to już znikło na zawsze. Teraz ja szczęścia szukam. Ot w tej księdze. Księga znudziła. Porzucam. Znowu ku lubym przedmiotom myśl pędzę. To marzę, to się ocucam. Czasem, gdy słodkie złudzi zachwycenie, kochankę widzę lub braci. Zrywam się, patrzę, aż tu tylko po ścianie biega cień własnej postaci. Ot, lepiej pióro wezmę i wśród ciszy, gdy się bez ładu myśl plącze, zacznę coś pisać dla mych towarzyszy. Zacznę, bo nie wiem, czy skończę. Zbrodnia to niesłychana. Pani zabija pana, zabiwszy grzebie w gaju. Na łączce przyruczają. Grób lilio zasiewa, zasiewając tak śpiewa. Rośnij kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko. Jak pan leży głęboko, tak ty rośnij wysoko. Potem cała skrwawiona, męża zbójczyni żona, bierze przez łąki, przesknieje. I górą, i dołem, i górą. Zmrok pada, wietrzyk wieje. Ciemno, wieczno, ponuro. Wrona gdzieniegdzie kracze i puchają puchacze. Bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośnie buk. Do chatki pustelnika. Stuk, stuk. Zbrodniarko, więc ci nie żar rozboju, ale tylko strach kary? Idźże sobie w spokoju. Zbrodniarko, nie ma zbrodni bez kary, lecz jeśli szczera skrucha, zbrodniarzy Pan Bóg słucha. Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom.